2026 kum July tha ni 18 ni, ni no ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun, Sawltakte a lian 16, a no 6 pan 10. Amate in Phrygia le Galatia ngamte kantanin khualhawh uh hi. Bang hang hiam cihleh Asia ngam khen sungah amate i thuhiltu Tha Thiangtho in a uaibua hi. Misia ngam ngi a thet uh ciangin amate in Bithinia ngam khen sungah paituin kithuai hi. Ahi hang Jesu i tha in a uaibua hi. Tua ahi kom Misia ngam kantanin khualhaw a, Troas khua-ah amate paisuah uh hi. Paul in tua zanin a mukholna sungah Macedonia-te pasal khat a ding mu-in ama tungah Macedonia ngamah hong paitan a, hong hutan ci-in hesuah ngen hi. Paul in hi mukholna a mu zawh po ciang Macedonia ah paituin ka kithuai uh hi. Bang hang hiam cihleh Pathian in lungdamna thupha sia tua mun mite tungah hiltuin hong sam zo hi ci-in ka khensat uh hi. Amate Bithinia ah tumtuin hanciam ka le Jesu i tha in uaingawl hi. Sawltakte a lian 16, a no 7. Lam kikhah, tha in lam hong lah. Khualhawna hun sau mama khat ka haw na pan, ka zi tawh inn a ciasia inn nai ka thet uh ciang ka totna tu lam kikhah cihna lai kitah hi. Inn nai mama zo ahi kom, a kim pan kot tu ka ngaisun a, lam kikhial sia dih ka sa bua hi. Ahi zong, bang hang lam kikhah ci sia ka mu hi. Datkhau khat lam kantanin kithung hi. Awlmawh ngawlin paisuah hi leng, a lauhuai mama na sung theng tu ka hi hi. Sawltakte a lian 16, a no 6 pa 10 sungah Paul le a pawlte in Asia ngam sungah ngupna thu sontu lawp mama hi. Ahi zong Tha Thiangtho in kongkha khasah hi. Ahi zong lampial na tu lampite sia kikhamna hi ngawl hi. Tha i lamlahna hi thei hi. A lampi kikhana tawh kibangin Pathian in Paul sia Bithinia a tum na tu pan pialsah hi. Thinkiamhuai mama ka le a tuanin Paul in a phabel a hanciam laitah ahi hi. Tua zawh ciang a mangmuna ah pasal khat in Macedonia a hong paitan a hong hutan ci hi. Pathian in a pha khat tungah phangawl ci hi. Bang hang ziam cileh ama in a dang khat ngiazaw ahi hi. Lungdamna thupha sia ngamdang mite tungah puahzawtu ahi hi. Hi ngawl tu cihna sia danpiahna le nialna hi ngawl a, Tha Thiangtho i ama lampuina tawh lampialna in i mu thei hi. Ama lampialsahna in a thiangtho sawlna hizaw tawntung hi. Lam kihon ciang beh ama lamlahna muang beh ngawl in ama lamkha laitah zong muang in zui tawng. Na pha hanciam in na sep laitah Pathian in na mai-ah bang hun in lamkhahna lim hong lah ziam? Na tupna bang na sepzawh na tu koi bangin tha lamlahna ni tu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, na hon kongkhate ka muan bangma na kha kongkhate hong muangsah in.